Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame apor me longthutsi neli nanglitum angno vangthulo. Si pini ilitum kachethan ponji lake non malom huri sai khangjang lo, ilitum kadokave sitame news langlo pangte theklongji. Kopisi kehuri sai lo ma pulo tangte RSS, Rashtriya Swayamsevak Sangh atum pen ajok demand ponlo, alangtum ke-demand pon ke lahenlo je India Constitution along la preamble along, preamble pangte kopilo ma pangte lake athaksi aphar ilitum langdamlo pangte. Lasi labangso athaksi aphar aphan ke Constitution akarjong pusitame pu. Athe pi pulo ma pulo tangte, athe pi anke labangso preamble alongsi toklaplo. Hadak ilitum We the People of India pu pen cheng ponsi angton dolaplo, dak secular, kadokave socialist punon. Lasi lake athe pi anke ladaksi tok ponlaplo, labangso athe pi aputhaksi arlo abangke explain ponlo, than ponlo. Lasi labangso Constitution aphar along preamble along socialist lapen secular pu a-words abangke alamthe abangke paprai nangpo pusi alanglitum pen demand ponlo, RSS atum pen. Labangso ke-demand along ilitum langdamlo pangte BJP atum pen sitame chedondun pame pusi pulo, penang an atum paklang ponlo lapen ke itum Assam a-CM, otho CM to Assam CM, Chief Minister pen ajok Himanta Biswa Sarma pen sitame chedondun pame pusi alangli news along pangdak ponlo je secular lapen socialist labangso alamthe abangke paprai vek nangpo pusi ilitum thek ponlonglo. Lasi kopi aphanlo la socialist pangte ilitum kadokave sitame chini, India along ke ilitum ke keduk der arat apotsi keduk kelak atum aphan sitame kelang kapachingbar ponji aphansi socialist pu alamthe abangke pabon ponlo. Je keplang atum plang ret, keduk atum duk retlo pangte labangke chokchedetpo. La apotsi itum keduk kelak kadokave, itum angdeng anghoi avepin pen kepachingbar rapji aphansi socialist abang ebi ponlo lapen secular pangte itum India along ke ajat adhorom atum sitame practice longlo. Labangso aphansi secular pulo. Sitame labangso secular ke non ke pavirpo. Alangtum akemang pen ke, RSS atum akemang pen ke. Je ladak ke kopi aphanlo pangte lake Hindutva pu ideologies pensi alangtum mang ponlo. Je secular pu a-word abangke paprai dakpo, anlo pangte lake Hindu Rashtra pusi hadak tokpo. Alam abangke alangtum akemang ateng pulo tangte. Athe pi pulo pangte secular jongsi paprailo pangte pisi dolang itum ke. Lasi non abangke ilitum langdamlo pangte hadak preamble along ke socialist lapen secular. Tar mane ilitum dhorom sitame ninghang linga dhorom rimlong lapen ardomlong. Tangte secular jongsi kapaprailo pangte kopilo. Lake Christian atum aphan det pu alam kali, itum Arleng atum ke ante. Arleng atum sitame methang adhorom do, Karbi adhorom do. Tangte Arleng atum ke kopuson lo, secular jongsi avelo pulo tangte. Kadokave aphan sitame Hindu si toklappo ma, Hindutva pusi. Lasi labangso alam aputhaksi non amat huri sai khangjang lo, lasi alangtum pen pu ponlo, lake socialist lapen secular ke lake Indira Gandhi pensi emergency ahut si lake pabon ponbok pusi pu. Alang political a-benefit aphan, political ale aphan, alang kechokche kepabinji aphansi lake pabon ponbokpo. Alam sitame ahok halas bangso ahut ke itum mo chethan ponlo nang. Pabon ponboklo tema sitame henone, athe arlo apot an athe pi anke lake ladaksi dolaplo socialist lapen secular pu alongsi. Lasi ilitum langdamlo pangte preamble along ke We the People of India pu pi apotsi kechenglo pulo tangte ilitum kadokave sitame chini je itum Bharat adet ke lake democratic country. Apotsi democracy aron ateng pensi ajat sitame charilo. Apotsi dak ke rat aphansi kapathe. We the people pusi lake cheng ponlo, ilitum kadokave sitame chini. Apotsi penang atum pulo, lasi la We the People alongsi do-etlo ke, kaprek ke toktedet ta choklo ke pusi kipu atum sitame do. Lasi alangtum pen pulo pen sitame ne pulo, lake hala Indira Gandhi emergency aningkan, 1975 aningkan. Halabangso ahut emergency bilo, amatsi aphi abangke alang kechokche dopiklo, halabangso si aphi abangke puthot aningkan 1976 aningkan ke 42nd Amendment ahut abangsi labangso words abangke pabon ponboklo. Aphrang ke labangso words ke ave, apotsi non ke paprai nangpo, ke lahai constitution kijui-idet mate kelem-idet ke komat atum lo ma pangte BJP atum kali, lake Congress atum pusi alanglitum pen bok ponlo. Lasi alangtum si aning hangling si pabon pon thaprelo, lar thaprelo pusi pu. Lasi labangso amendment ahut si lake pabon pusi non ke paprai nangpo pusi alanglitum pen demand ponlo. Tangte ilitum chethan ponlo nang emergency adihu kopi pisi Indira Gandhi pen kechokche, lapen kopi apotsi emergency binangkok, la 1975 aningkan pi apotsi emergency binangkok, lapen ke emergency bidet pen kopi pilo ale ke, lapen kopi pilo akhei no ke, la ilitum non chethan ponlo nang. Tangte ilitum chethan ponlo nang, national emergency lake kopuson ahut lapen kopi ahut si labang, la national emergency pu pangdak longji. Labang ke ilitum kachinidam nangji abang ke lahenlo. National emergency ke lake ron jongsi dokoklo pulo tangte halabangso abang ke national emergency pu pangdak unlo. Lapen ke adet kaprek atum jongsi itum Bharat aphan example enponlo pulangte nangtengkhengdetlo, Pakistan atum jongsi nangtengkhengdetlo pulangte, det arlong lutchoklo pulangte labangso abang ke ilitum langdamlo pulangte labangso ke national emergency pu pangdak unlo. Lapen ke methang army atum angbong pen jongsi methang kechari atum aphan aning kangsamse pen ajok alangtum kopine asai klemdet, rebellion pu pu hedi chesongdet pulo tangte halabangso sitame itum pangdak unlo. Sitame ilitum langdamlo pulangte 1975 aningkan ke ron mai ta ave, ajat ta ave, army atum angbong le kethur pu ta kali, aning kangsamse chepaklang pu ta kali, ajat ta kali sitame halabangso emergency pangdakdet. Komat penlo barang pulangte lake Indira Gandhi pen. Lasi halabangso ahut ke kopilo ma pulangte opposition atum pen alanglitum pen peaceful protest pusi pu. Indira Gandhi keklem chokche pen ajok protest alanglitum pen. Labangso peaceful protest kedo pen ajoksi alang abang ke amethang anghoi kachinghon, kachephere amatsi aphi abang ke emergency pangdakdet. Je det along kadikdak do-o pusi pu. Amatsi labangso si emergency abang ke pangdakdetlo. Lasi labangso pangdakdet pen alangphan kopipi alelo ilitum la chethanpon thulonang. Lasi emergency jongsi pangdakdetlo pulo tangte lake control ke nat penlo pulangte center pensi labang ke nangcontrol po. Lapen isi abang ke kopilo ma pulo tangte fundamental rights abang ke suspended po. Lasi halabangso sitame fundamental rights abang ke suspend laplo pusi pu. Lasi halabangso ra era aphan ke darkest era in Indian democracy pu sitame ilitum history along longpon. Darkest era in Indian democracy pusi pu. Kopi pulo pulangte halabangso fundamental rights thu kangton amatsi pavirkoklo, labangso alam sitame itum chethanponlonang. Lasi puthot abang ke kopilo ma pulo tangte labang ke Lok Sabha term abang ke ningkan pho aphan abang ke lake suspended po. Ningkan pho aphan abang ke suspended lo. Tangte ningkan pho aphan jongsi kasuspend lo pulo tangte ke ningkan pho ke lake election pathujoklo lo. Election avelo. Election jongsi avelo pulo tangte komatlo kangni lang ke lake. Lake Indira Gandhi amatsi chingni longthotpo. Amatsi halabangso ahut emergency pangdakdetlo aphi abang ke election sitame dojoklo. Lapusonsi halabangso ahut nangmanlo. Konatsi a-problem dolo ma pulangte emergency pangdak pen Indira Gandhi ale kelong ke ningkan pho aphan election avelo. Lake suspended po. Ladaklo. Lasi non ke ilitum chethanponlonang, emergency pangdakdet pen. Lasi emergency pangdaklo pulo tangte ladak ke fundamental rights ke damjuipo. Automatically si mo pen sami pulo. Si fundamental rights damjuilo halabangso ahut. Anmat ingke kopipilo pulangte keklem tap keklem phru sitame dopiklo labangso apor ahut Indira Gandhi pen. Lasi kechengsi ke fundamental rights damjuilo pulangte kopilo kedam ke freedom of speech. Halabangso ahut freedom of speech avedetlo. Rat atum protest ta longledetlo, ajat ta longledetlo, aning kehang ason sitame chepaklang longledetlo. Lapen ke media atum aphan sitame block laplo, media atum sitame ajat paklang sitame government pen approval nangkok, government pen o netum lason paklang longji ma ho pu alam abang ke chohang nangkoklo, freedom of speech kavepinlo. Lapen ke opposition party atum aphan abang ke ajat opposition party non, kopilo pulo tangte alangphan abang ke, ala halatum aphan abang ke neplap, ingnanglappo, jail thaplap titilo halabangso ahut. Mass imprisonment pusitame pu. Lasi lapuson klemlo, athe pi pulo pulangte opposition party atum aphan jongsi nepjaplo, bengjaplo pulangte alang aphuthak komatlo protest abang dolang. Lapen ke alang along election komatlo compete dun abang dolang. Lalo Indira Gandhi kamatha abang ke. Athe kopi pulo ma pulo tangte ilitum kadokave sitame chiniji. Indira Gandhi kopi apotsi la klem arelo pulo tangte ilitum la sitame chethanponlonang. Isi abang ke lalo je election adhiyo ahut Indira Gandhi abang fraud mate kachethuki asai klemdet. Election kachepahaiji aphan alang kenam pen chengloklo, angton alang klemjaplo halabangso. Amatsi labangso alam pen ajok Allahabad High Court pen alangphan pulo guilty founded. Verdict pilo, nang choklem veklo, proof kadokave sitame longlaplo pu amatsi verdict pilo je nangphan ke nang suspended po, nang ke election thurlonglelo pu. Ningkan pho aphan election thurlonglelo. Election thurlonglelo pulo tangte ke kopulong ke. Automatically si Indira Gandhi ke Prime Minister anghoi pen chi-resign nangkokpo. Chi-resign nangkokpo, chi-resign pulo pulangte alang ke jakong si avelo politically ke. Lahai kachephere amatsi aphi abang ke emergency pangni tanlo, emergency pen ne pangdakdetlo, opposition party aphan ne paneplaplo, jail benglaplo, halabangso Atal Bihari Vajpayee sitame jail jangdunlo, jail thapjaplo, labangso jail thapdet pen ke aphi abang ke kopisi klemlo pulangte alang industry do-an sitame, bank do-an sitame nationalize korilaplo, la-anchot ta kalilang, isi dolang alang keklempon kahiji memenai sitame, pilo pulangte forced sterilization, forced sterilization pinso atum aphan khasi kipi. Halabangso lapu ene malu mala khasi kipi kali. Akejoi le vangoi vangoi ho khasi kipipo tangka la-an longpo pu kali. Kenep bor-i bor-i rong arlo lut se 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 si nep se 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 khasi pilo pinso atum aphan halabangso ahut. Pi aphan pulangte population khei onglo, monit chan onglo, population kepajum aphan pusi halabangso ahut klemlo. Labangso pen ajok rat atum aning doktedetlo, lapen isi abangke pilo abangte weak judiciary, weakening judiciary system. Indian judiciary system sitame along a-judge atum aphan, halatum aphan kopilo alar kachihui thu ke alang ke, adhek atum aphan ke transfer laplo, adhek atum aphan ke jail beng thu laplo. Tar mane kadokave ilitum India alang along kelang damlo abangte government system ke three organs do. Kopi pilo abangte ilitum kadokave sitame chiniji, legislative, latum ke law ketok atumlo, lapen labangso philo abangte executive, latum abangke law ka-implement atumlo, lapen aphi abangke judiciary. Latum ke judiciary ke latum ke justice kipi atumlo, lapen ke isi abangke ka-interpret atum, kopi pi pensi tokpon tanglo ma labangso ateng kelang ponji atum. Lasi lake thom amatsi tame alang arideng alongsi chibikoklo Indira Gandhi. Chibikoklo, alang arideng si ekdom alang si all in all lo, amatsi ke ekdom judge atum aphan ta nep relo, jail beng relo, transfer relo. Lapusonsi nangklemlo. Amatsi aphi ke rat atum ta aning dokdedet. Aning dokdedet pen ajok aphi abangke kachepakeng thu kopilo abangte constitution nangkelar pangchenglo. Lahenlo alang kachepakeng ke. Constitution kelar nangpangchenglo. Athe pi pulo abangte rat atum an ke aning dokdedetlo. Alang against side detlo. Lapuson jo. Lasi alang chomatha tappik. Alang kachomatha tap ajoine si apran sitame kedam nanglo, ison pen langdamlo pulo tangte. Alang akeklem pon akechokche pen ajok. Kopilo abangte lake Operation Blue Star ajoine. Je Khalistani atum pen alamlo he. Hala abangke kaprek topic damjui po mo chethan pon lonang. Sitame non abangke itum lang pon lonang constitution along kopi pusi socialist lapen secular nangkebikoklo pulo tangte. Lasi alang constitution mate preamble along labangso socialist lapen secular kebi-ikok abangke lahenlo apap kachecham-i. Lasi alang pulo neke lahai keklem ke rat apharman pusi alang pulo. Rat aphansi ne keklem, rat aphan chinghon, keduk kelak atum aphan chinghon. Labangso ajoine si non ne constitution along sitame ansose constitution kepangtang ponji aphan socialist pu a-word abangke nangthap thotlo. Mane keduk kelak atum aphan sitame isivet kelang ponji aphan equality pu alamthe alo apot et ke. Lasi pangbar rapji aphansi neke rat aphan chinghon, lasi constitution along sitame non 42nd amendment along ke nangkelar nang la thap pon thotlo pusi alangli pen pangdak ponlo. Lahenlo proof ke ne rat aphan chinghon ma chinghon he ma pu alang political benefit aphan. Lapen isi abangke pilo abangte secular. Secular abangte ajat adhorom atum aphan sitame ne nangthan akejok van nangpilo. Constitution along preamble alongsi athepi alongsi thap pon tanglo. Nangtum ninghang aling practice non, nangtum kopi adhorom ma kerimji rimon pusi labangso dak athak athepi alongsi tok pon tanglo. Lapen isi abangke bank nationalize aphuthak, lapen industry sitame nationalize aphuthak. La sitame keduk kelak kapavirji aphan pusi alangli halabangso ahut klem ponlo, pangdak ponlo. Lahelo, lasi pap kachecham-i aphansi halabangso ahut ahok pelo tema toklo, socialist lapen secular sitame. Alang kechokche dokoklo, apotsi alang kachepakeng-i, je apap ne chokchedetlo pu ason le jo, apot et abangke, amatsi labangso ahut, labangso alam abangke thap pon thotlo. Mo aphi sitame labangso aphuthak ke kepangtang ponverji aphan, constitution kepangtang ponji aphan, mate dhorom ahin punon, ajat ahin punon, alam aki pavedetji aphan pusi thap pon thotlo. Tangte pini arni abangke labangso alam apot abangsi RSS lapen ke BJP atum abangke oppose dunlo, thurpaklo, je lake paprai nangpo pu. Tangte non abangke kopilo ilitum ke. Halabangso ahut abangke tok alanglo. Isi pen langdamlo pangte political benefit lo, isi pen langdamlo pangte rat aphan ta kamatha tahailo. Athe ilitum langdamlo pangte to monit penang apotsi kechokche kedopo. Penang an along kechokchedetlo, sitame penang an along kemesenlo. India pen Pakistan aron along ke kaprek kaprek a-leader atum asonte hahelo, sitame Indira Gandhi kedokok pen ajoksi pini arni itum history along sitame kaporhi longlo, 1971 aningkan aron ke India Pakistan aron ke India haidetlo. Lapen Bangladesh sitame akimi seng pidetlo. Pakistan, East West Pakistan do, latum abahini lahini a-Pakistan angbong thakdaklo. Lake komat ajoinelo pangte Indira Gandhi ajoinelo. Lasi akechokche lapen akechok akelet lapen keme sitame dolo. Leader abangte monit chot apotsi alangtum sitame ahut pen kamatha kelet ahut sitame do. Sitame aphi abangke alang kopilo pangte chepakareklo. Je ne chokchedetlo sitame non abangke chepakeng ponpo pusi halabangso ahut constitution along sitame socialist lapen secular sitame nangkethap. Lapen labangso kethap pen henodak de rat atum aphan, athe mesen lake. Keduk kelak atum aphan lang pon nangji, rap nangji, pangbar pon nangji, kipi ahin punon, ajat ahin punon pachingbar nangji, lapen ke dhorom ahin punon, dhorom alam pen ron chithurthedet nangji, itum monit atum aphan ninghang aling adhorom pachongvai long nang, pachardom long nangji, lapen ke kardom kardi along ke akekhang avedet nangji pusi halabangso amena kachepakeng ponlo lapen rat athengno paklang ponlo, constitution preamble mate athak athepi along tok pon tanglo, socialist lapen secular atum. Lahenlo, tangte pini akechokche kethekdam long konatlo pulo tangte RSS atum akechokche kethekdam long abangke lahenlo, secular atum. Mane dhorom alam vangji. Dhorom lata, ajat adhorom sitame rimdunlong pu alam pen apot. Labangso pen ajoksi Hindutva, Hindu khatre mein hai pu alam nangjuilo, athepi abang ke lahenlo don atum. Si non itum langponbomlonang, larponji ne larponpe ne lake ilitum chiniponpo, non opposition party atum pen sitame lapen ke BJP alliance atum pen amatsi sitame penang an atum pen abang ke kachedon un angthek langbomlo. Lasi la non itum kevangjilang arni ilitum chiniponpo, labang ke neli nangtum aphan update ponpo, lasi pini abang ke la-ansi thihek pen thanpon chotpo, Operation Blue Star aputhak ke next video along le itum chethanponlonang, kardom.